Хайырлы күн, кадерлі достар. Добрый день, дорогие друзья. Все в условиях самоизоляции предлагают разные проекты, очень интересные формы ищут. И я тоже решил для вас предложить небольшой проект. Это читка пьес молодых драматургов Республики Башкортостан. Вы знаете, что я являюсь художественным руководителем Центра современной драматургии и режиссуры Республики Башкортостан. И мы вот уже в течение 5 лет проводим драматургические и режиссерские семинары, ездим на экспедиции по районам республики. И вообще много интересного происходит. Кстати, скоро у нас 5-летие нашего центра, и мы собираемся отметить это событие очень широко. И, конечно же, не просто устроить какой-то праздник, а каким-то хорошим семинаром, каким-то очень интересным проектом. Вот, данные пьесы я собирал в течение года, и я общаюсь с рядом молодых авторов, которые пробуют себя в том числе и в драматургии, и я вам счастлив сказать, что там действительно есть очень много интересного. И вот сегодня я прочту вам пьесу Алины Салиховой, она написана на башкирском языке, и я думаю, что Национальным театром она должна быть интересна. Прежде всего, что хочется еще сказать, очень интересно ваше мнение. Поэтому пишите, пожалуйста, комментарии, отмечайте как-то, потому что очень нужна обратная связь. Хочется понять, интересно это, нужно это, как вы считаете. Итак, я начинаю. Салихова Алина, пьеса «Иман». Катнашучысы геройдар. Фатима, 33 яшьлек, үзен ныклы караган тыйнак уңышлы катын. Василь, 34 яшьтә, озын кәүдәле, шулай ук етешле ир. Гөлниса, секретарь. Юлия, медсестра. Әлфия, 25 яшьтәге кыз. Беренче шаршау. Кала, зур, шул сираттан артык берни булмаган, хоры төскә яраклаштырып эшләнгән фатир. Кухня тирәһендә Фатима иртәнге кофе һәм йомыртка әзерләй. Шул арала Василь яйлап киемнәрен җыя, чемоданга салбарларын алган, өстәл артына утыра. Фатима, бер нимәңне лә онытманыңмы? Василь, юк, иң кирәкле әйберләрне генә алдым. Фатима, үзеңнең машинаң белән бараһыңмы? Василь, әйе, Батыр шунда борсымаска булдым. Ул якка юлдар яхшы, үзем дә йилдереп барып итәм. Кисә кайтышлай уларга һугылып киткәйнек. Вот малае хулиган. Үзе бер ятһынмай, эргәлә орсук һымак өйрелә. Әзрәк уңайсызрак та булды. Буш кул менән килеп барып индем бит. Ярай әйтәм, сос егет булып үсер әле. Кофеһен эсә-эсә елмаеп куя. Фатиманан ниндәйдер явап, һорау көткәндә өметләнеп карай, тик ул әллә ниндәйдер уйларга батып, бер нөктәгә текәлеп тик утыра. Ире кулы менән йөзе алдында болгап. Эй, Василь, эй, кәләш, әллә ишетмәйһең дә? Таң менән шул эшең дип башты катырмаһаң инде? Фатима, нимә тиһең? Бераз каушап калып. Уйламаска ла булмай инде. Мыжгышабыз бит. Василь, кисә теге нимә дип атала әле ул? Лучше всех ты Инстаграмда карап утырдым. Вот замана. Хәзерге балалар нимә генә белмәй. Без ул сакта хәреф тә танымай инек. Улар философтар һымак еббәрә генә. Хәзер хатта мәктәптәрдә бар ти бит. Индивидуально бәләкәй сактан ук хатта балалар баксаһына тиклем төс, хан, хәреф өйрәтәләр ти. Мин мотлак өйрәтер идем. Йөргән инде барыбер. Бер яктан арттырырга ла ярамый әлбиттә. Шулай да мәктәпкә тиклем шылтырлатып укып утырга, я берәй һәләтен аса, калай шәп. Күзләре янып һөйләй. Фатима үз сиратында көчләп кенә елмаеп куя. Фатима, әйе, хәзер бер бар мөмкинлекләр асык. Шым гына әйтеп куя, үзе нидер борсыган һымак, һаман уйларына бата. Кружкаһының тоткысын тырнагы менән тыкылдата. Василь, ней, әйткәндә безгә вакыттыр сабыйга дип уйлыйм. Икебез дә югары дәрәҗәлә, бизнес шөкер алга бара, кредиттар ябылды, бәлки ысынлап та вакыт җиткәндер. Фатима капыл башын өскә аска иеп куя, тынлык. Василь, ау, әллә йокың туймаган?
Бар әйткән нимәне бөгөн колак аша үткәрәһең? Фатима нисегрәк әйтергә? Кисә мин кунакларны каршы алырга китмәнем. Мин дауаханага бардым. Эсендәге һыҙлау шундук йөҙөнә сыға, тик йәштәренә ул юл ҡыя, үҙен тота, тауышы ҡалтыралана. Һуңғы ваҡыт мин дә бала тип йөрәк тибә. Әҙермендер тип уйлайым. Шуға барғайным да инде. Анализдар алып, төшөнөп һиңә әйтермен тигәйнем, тик... Васил шунан, ни килеп сыҡты, бер ни аңламай борсола биреп. Фатима тороп китеп посуданы ҡабаттан юа башлай. Һыуҙы ҡапыл туҡтатып, башын эйеп, өҫтәлгә тотоноп тора, көрһөнөп ҡуя. Фатима, сабый таба алмайым мин, Васил. Был хәбәрҙе ишеткәс, ир ни эшләрен дә белмәй, бүлмәне тынлыҡ баҫа. Васил тороп китеп, күҙҙәрен шар асып. Нисек? Тимәк, бер ҡасан да һәм бер нисек тә булмай? Фатима, эйе. Шул саҡ йүгереп бер туҡтауһыҙ эш менән мыжғышып торған ҡырмыҫҡаның иләүе емерелгәндәй булды. Ике йәрҙе ошо минут эсендә упҡын баҫып алды. Сәғәт мәңгелеккә туҡтағандай булды. Васил кире барып ултыра, кофеһын ҡулына ала. Васил, ниңәлер бөгөн шәкәрен әҙ һалғанһың. Фатима өҫтәл янына ултырып, ғәҙәттәгесә икәү төшөрҙөм. Бәлки тағын шәкәр һауытын һуҙа. Васил, әлләсе, тәме юҡ, кәрәкмәй. Әйткәндә, мин юлға сығайым. Иртәрәк барып етергә кәрәк. Семеновка ҡағыҙҙарҙы ла барып биреп өлгөрөргә. Тороп китә, йыйына башлай. Фатима, туҡта, һин мине ҡалдырмайһыңмы? Васил, Фатима, миңә былай ҙа быны ҡабул итеүе ауыр. Юҡты һөйләмә. Курткаһын кейә башлай. Фатима барып муйынына шарфын ала. Васил, юҡ, тын ҡыҫылғандай төҫлө, таҡмайым, рәхмәт. Машинала бит өшөмәҫмен. Шарфты бығау төҫлө сыҙай алмай, йән фарман сисеп өҫкә элеп ҡуя. Ярай, хуш. Барып еткәс яҙырмын, йәки шылтыратырмын. Көскә йылмайып бармағы менән танау осона төртөп ҡуя. Фатима, юлға ашарға контейнер әҙерләгәйнем. Көт. Васил, юҡ, аппетит юҡ. Асыҡмаҫмын. Фатима, хәйерле юл. Васил, һағышлы өмөтлө күҙҙәр менән ҡарап. Васил, тәк, асҡысты алдым. Үтә ҡайғырма, беҙ бер ниндәй юл уйлап табасаҡбыҙ. Фатима, тырышырмын. Ишекте бикләп тороп ҡала. Бар хис тойғоларын үҙенә тотҡан Фатима тәҙрәгә йүгерә. Тын етмәй, бөтә донъяға ҡысҡырып илағы килә. Тәҙрәне шар итеп аса. Яраһының һыҙлауының һөрөнләгеһе килә. Тик сабырлығы көсө быны рөхсәт итмәй. Башында меңерләгән уйҙар. Тәҙрә төбөнә менеп ултыра. Шул ваҡытта телефон тауышы яңғырай. Уянып киткәндәй нәҙек аяҡтары менән ҡатын төшә, йәштәрен һөртә, ҡулына телефонды ала. Гөлниса. Алло, хәйерле көн. Фатима. Тыңлайым, Гөлниса. Гөлниса. Фатима Зинуровна, бөгөн йыйылыш сәғәт 15:00. Иртән Ҡытай ҡунаҡтарын урынлаштырҙыҡ, әлегә Вадим уларҙы төшкө ашҡа алып китте. Кискә түгел, аштан һуң һөйләшергә кәрәк, тинеләр. Фатима, яҡшы. Отчеттар әҙерме? Гөлниса, әйе, барыһы ла әҙер. Һеҙҙең өҫтәлгә индереп һалдым. Фатима, ярай, 20-30 минуттан эштә булам. Тағын килгәс, Муллаянов миңә кереп сыҡһын, бренд буйынса һорауҙар бар. Гөлниса, ярай, әйтермен, һау булығыҙ. Фатима, хуш. Илап кейенә, сәсен тарап йыйына башлай. Папка менән документтарын алғас, тағын телефон тауышы. Усманов. Алло, һаумыһығыҙ? Бер сәйер, етди тауыш яйланҡырап һөйләй. Фатима Сәйерғолова менән бәйләнештәме? Фатима, әйе, үҙегеҙ кем булаһығыҙ? Усманов, мин 13-нсө ҡала дауаханан Владислав Усманов шылтыратып торам. Бөгөн сәғәт 10-да Киров туҡталыш алдында ДТП сәбәпле дөрөҫ аңлауымса, һеҙҙең ирегеҙ Васил Сөләймәнов ауыр хәлдә беҙгә эләкте. Фатима ҡағыҙҙарҙы ҡойоп төшөрөп, аяҡтары тотмай ишек буйлап иҙәнгә төкәлеп ултыра. Усманов, әле реанимацияла. Тынлыҡ. Алло, ишетәһегеҙме? Фатима, эйе, шым ғына тауыш менән. Адресығыҙ әйтһәгеҙ. Усманов, Зорго урамы 53. Телефон һүнә, көскә аяғына баҫып, кейенеп иренә юллана. Телефон бер туҡтауһыҙ шылтырай, тик ҡатын уға иғтибар итмәй. Икенсе сәхнә. Дауахана, система тауышы. Палатала ире янында Фатима ултыра. Оло йәштәрҙәге олпат кәүҙәле сәстәренә ағыраҡ бәҫ ҡуна башлаған шәфҡәт туташы керә. Врач. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әле иҫенә килә алмай, мейе нейрондары ҡаты яраланған.
Фатима, ул бит һауғасаҡ доктор. Боролоп өмөтлө ҡараш менән баға. Врач, әлбиттә, яулыҡта туған бала һымаҡ үлем менән көрәшеп тере ҡалды. Фатима, рәхмәт өлгөргәнегеҙ өсөн. Врач, тик бер ҙур минус, ул аяҡҡа киренән баҫыуы 100-1 мөмкинлек кенә. Башта хәрәкәттәр тыйыла, ғөмүмән организмға ауыр буласаҡ. Иң мөһиме беҙҙән, һеҙҙән кәрәкле иғтибар талап ителә. Фатима, аңлашылды, иренең ҡулдарын үбә. Ҡаршы машиналағы булған кеше ҡаты яраланғанмы? Врач, юҡ, алып килделәр, бер нисә ерҙән ҡулы һындырылып йыртылған, ураныҡ, башҡа ере иҫән-һау. Йәш егет 27 йәштә, алкоголь тәьҫире аҫтында булған. Йәштәр ҙә хәҙер уйламай руль артына ултыра. Көндә тиерлек шундай осраҡтар. Ярай, иң мөһиме үлемһеҙ булды. Фатима, эйе. Врач, ә теге ҡатындың хәле ауырыраҡ ине. Анализдар бирҙе лә ятырға теләмәне, ҡайтып китте. Фатима ҡапыл боролоп ҡуйҙы, врачҡа ҡарап. Фатима, ҡатын? Туҡтағыҙ, Илһам Басырович, егет яңғыҙ булған түгелме? Врач, эйе, был бит һеҙҙең машинала. Мин беләһегеҙҙер тиһәм, туғанығыҙ тип уйланым. Аптыраным, ни өсөн һеҙҙең менән күрешмәй ҡайтырға ашыҡты? Фатима, авау, бының турала һис белмәгәйнем. Күрәһең, эш буйынса партнер йәки фирманан берәйһе булғаны микән? Хәле ныҡ хөртмө? Врач, артыҡ насар түгел. Тәнендә һыҙырылған ерҙәр бар, тик шул башын МРТ үткәреп бер нисә көнгә һалырға ине. Риза булманы, әле беленмәһә лә аҙыраҡ үҫешеп китеүе бар бит был һәр һыҙлауҙың. Ярай, минең обход 10 минуттан китәйем. Фатима, әлбиттә, рәхмәт, Илһам Басырович. Фатима сирле уйҙарға батты. Ҡатындың яраланыуы бер яҡтан төрлө һорауҙар ҡуйып борсой ине. Икенсе яҡтан иң мөһиме әлеге минутта Василдың хәле. Фатима мендәре урынын рәтләп, битен һыйпап ҡуя. Телефон шылтырай. Гөлниса. Алло, Фатима Зиннуровна. Аңлайым, әле бөтөнләй ваҡыт түгел. Шулай ҙа Ҡытайҙар килделәр, башҡа көтә алмайбыҙ, тинеләр. Фатима, аңлаттыңмы? Мин бер нисек тә әле быны хәл итә алмағанымды. Муллаяновты минең урынға бәлки ебәрергәлер. Гөлниса, юҡ, ҡунаҡтар риза түгелдәр. Фатима, бик йәл, ниндәй шарттар тәҡдим итәләр? Гөлниса, бөгөн булмаһа осрашыу, контракт өҙәбеҙ, тиҙәр. Фатима, аңлашылды. Гөлниса, тимәк, өҙәбеҙме? Һеҙ бит быға нисә йыл көс һалдығыҙ. Фатима, эй, туғаным, кеше ғүмеренең дә ҡиммәтерәк нәмәбеҙ бармы һуң был донъяла? Гөлниса, шулай ҙа ул... Фатима, ярай, Гөлниса, үҙегеҙсә хәл итегеҙ. Миңә бөтөнләй барыбер хәҙер. Гөлниса, Васил Әғләмовичтың һауығыуын теләйбеҙ, һаубылығыҙ. Фатима, тәрән уйға батып. Ғүмер буйы үрҙәр артынан ҡыуғандан һуң атап хәҙер ошо минутта уның мәнфәғәте бармы? Бар теләгем һинең уяныуың. Һин мине ҡалдырырға тейеш түгелһең. Ни өсөн Хоҙай һин бер ҡулың менән бәхет бүләк иттең, икенсеһе менән тартып алаһың. Беҙ ғәйеплеме, әллә яҙмышыбыҙ шулмы? Ҡатын ирен бер туҡтауһыҙ ҡарай. Янында йоҡлап киткән саҡтары ла була. Иртән палатаға 25 йәштәрҙәге алсаҡ йөҙлө, ҡара сәсле, бәләкәй генә буйлы медсестра керә. 3-нсө сәхнә. Юлия, Фатима апай, бәлки буфетҡа төшөп ашап килерһегеҙ, бөтөнләй йөҙөгөҙ киткән. Нисәнсе көн ашамай, эсмәй, ысынын әйткәндә, йәлһеҙ ҙә. Фатима, йәлләмә, һис йәлләмә, Юлия. Ярамай мине йәлләргә. Ҡайғырыуың өсөн рәхмәт, аппетит юҡ. Юлия, зинһар, бөтөрөнмәгеҙ. Һеҙгә үҙегеҙҙе лә һаҡлар кәрәк. Был дөрөҫ түгел. Бар ауырыуҙар нервы күҙәнәктәренән барлыҡҡа килә. Балаларығыҙға биреләсәк. Фатима, шым. Ниндәйҙер асыулы ҡараш менән ҡарап ҡуя. Мин барыһын беләм, аңлайым, тик ул күҙҙәрен асмайынса мине бер ни ҡайғыртмай. Юлия, беҙҙең хәҙер төшкө ял. Теләһәгеҙ, мин һеҙгә буфеттан ашарға алып киләм. Теләһәгеҙ, бергә сәй эсеп алырбыҙ. Өйөм алыҫ, ҡайтып йөрөмәйем. Фатима, эй, Юлия, хәлһеҙ йылмайып, тыйнаҡ булыуыңа ҡарамаҫтан үҙ һүҙле икәнһең. Молодец, так держать. Ярай, улайһа сумкамдан аҡса бирәйем. Юлия, юҡ, апай, аҙаҡ күсерерһегеҙ әле. Фатима, туҡта, әйткәндә, ирем эләккән көнө кемдәрҙе алып килделәр, ҡарай алмайһыңмы? Ҡапыл Фатиманың иҫенә теге ҡатын төшә, сөнки эштекеләрҙән һорашҡанда берәү ҙә ул көнө командировкаға йыйынмаған. Юлия, әлбиттә, тик мине улай таратып йөрөй алмайым. Шулай ҙа хәҙер һуғылып регистратуранан журналды алып килермен. Фатима, килештек. Ҡыҙ палатанан сығып китә. Фатима иренең юрғанын рәтләп ҡуя.
Birazdan Batmuz kağıtlar tutup Yuliya gelip iner. Yuliya buldu təmli istər. Üstəlgə alıb gelip ultırtam. Tek kağıtlarga kelgende 25-26 buna 20 октябрьда tıp Aykanlı Suyorgul Vasil Ağlamulu Xanova Әлфия Тәлғат kızı hem Урманшин Дим Әхмәт улы Фатима Xanova Әлфия. Кызык, безнең аранан берәүде лә искә төшерә алмаем. Шомлы уй баса Фатиманы. Медсестра сәйяхай башлай. Юлия исләмәһегезме? Фатима юк, бәлки беләмдер, хәзер баш буталган, рәхмәт туганым. Юлия, ул көне мин дежурда инем, яктырак йөзле, озын сәсле, минең яшьтәге бер кыз ине. Һөйләшеп бармай ине, шокта булгандыр инде. Әлдә бер ни булмаган үзенә, Фатима, хәтерли алмаем. Юлия, ни, бәлки мин уны контакттан таба алырмын, фотоһын күрһәтәбез, искә төшерербез. Фатима, әлләсе ондай исем астында күптер ул? Юлия, юк, һез мине беләһегез. Кыз елмаеп куя. Мин тегене, кем әле ул? Хакер. Көлемһерәп Фатима. Эзләп карату, хакер. Ниндәй генә хәсрәттәр менән батып йөрмәһә лә, Фатима был кызның сослыгына һокланып туя алмай ине. Юлия, тәк, Әлфия Ханова телефонында булашып, Фатима сәйен эсеп, кыздан нимәлер көтә, үзе елмая. Таптым. Безнең калала берәү генә, мин һизгәнсә 25 яшь. Шул тултырганда исләйм шул минең елгы тиеп. Мәгез фотоны. Таныйһығыҙмы? Фатима, юк, бер дә танымайым. Яшь икән шул. Фатима, хәҙер запистарын ҡарайым. Кисә инеп сыҡҡан, 27-һе запис ҡуйған, иртән... Алсаҡ ҡыҙҙың ҡиәфәте үҙгәреп китте. Фатима, ни булды? Юлия аптыраулы ҡараш ташлап. Ҡыҙ ни әйтергә белмәй шымып ултырҙы. Телефонды һуҙҙы. Юлия, ни, бәлки дөрөҫ аңламағанмындыр. Теге просто ДТП-нан алда 1 сәғәт алдан ҡуйғас. Фатима телефонын ала. 27 октябрь, сәғәт 9:10. Любимый приехал с утра и порадовал. Угадайте, мы куда? Һәм машина эсендә фото. Етекләшкән ҡулдар төшөрөлгән. Фатима, юк, былай булырға мөмкин түгел, юк. Иренә бүләк иткән сәғәтен танығас, ҡатын юғалып ҡала. Телефонды тиҙ генә һоноп, тороп тәҙрә янына йүнәлде. Юлия, Фатима апай, һеҙ ҡайҙа? Ултырып тороғоҙ, сәй? Фатима, юк, рәхмәт, булды, туйҙым. Медсестра үҙен ғәйепле итеп туйҙы. Тиҙ генә өҫтәлде йыйып сығыу яғын ҡараны. Юлия, апай, бәлки тышҡа сығып йөрөп киләйектер, Фатима, юк, туғанҡай, рәхмәт. Ҡыҙ башын эйеп сығып китә. Юлия, иҫәр, кем генә миңә соҡоно ултырырға ҡушҡан, һәр ваҡыт кәрәкмәгән ергә тығылам. Үҙен әрләй шәшкәләрен тотоп сәхнәнән сығып китә. Фатима палата буйлап йөрөй башлай. Башын ҡайҙа тығырға белмәй. Аҡыл менән хистәр көрәшә. Бер яҡтан бындай хыянаттың йүгереп ҡасып сыҡҡыһы ла килә. Ирен күргеһе лә килмәй. Икенсе яҡтан ҡалдыра алмаҫын, үҙен кәрәклеген аңлай. Ултырғысҡа ултыра, тик яҡын барырға көс таба алмай. Фатима, нимә етмәне һиңә? Бар нимә етешле булды бит, ғүмеремә башыма килмәҫ ине. Һин һәм икенсе ҡатын, ҡайһы ваҡытта аңламайым. Шул ваҡытта Василдың ыңғырашыуы ишетелә. Фатима, сығыр сыҡмаҫ тауышы менән, Фатима, иренең уяныуы, беренсе һүҙендә исемен ишетеүе ниндәйҙер йылылыҡ биреп китә. Янына барып ҡулынан тота. Күңеле әрней, тик ҡатын йөҙөнә сығармай. Фатима, Васил, мин бында. Яҡшы ишетәһеңме? Хәҙер көт, врачты саҡырам. Васил, юк, ултырып тор янда. Фатима, бер ереңде ауыртмаймы, Васил? Юк, баш ҡынадыра ҡыҙлай. Мин дауаханала. Фатима, эйе, һин хәтерләмәйһеңме ни, нисек эләккәнеңде? Васил, өйҙән сыҡҡанды ғына иҫләйем, башҡа бер нимә иҫләмәйем. Фатима, ДТП булған. Васил, берәү ҙә яраланмағанмы? Фатима, юк, һиңә эскән килеш егет төкөгән. Аллаға шөкөр, бар нимә лә яҡшы. Пассажирҙары булмаған, һиңә генә ҡаты эләккән. Васил, аңлашылды. Ире янында булған юлсыһы тураһында бер ни өндәшмәгәс, Фатима һорарға ҡыйманы. Иҫләмәйҙер тип өмөттә ҡалды. Фатима, бәлки берәй нимә кәрәктер, нимә теләйһең? Васил, тамаҡ төбө кипкәндәй, һыу эсәһе ине. Фатима, хәҙер тиҙ генә йүгереп барып киләм. Һыу алып килә, әкренләп кенә эсә. Васил, рәхмәт, эштәр нисек бара? Фатима, яҡшы, барыһы ла урынында. Ҡайғыртҡыһы килмәй. Бәлки йоҡлап алырһың. Васил, әйе, баш ауырта, әҙерәк йоҡлап алайым. Тик эргәнән китмә. Фатима, ярай, мин бында һәр ваҡыт. Ирен ҡултыҡлап палата сәхнәлә уттар һүнә. 4-нсе сәхнә. Ирен ҡултыҡлап палата буйлап инвалид коляскаһында торғоҙоп, костылдәр ярҙамында
атлатып маташкан Фатима. Фатима, әйдә, ана шулай ныгырак бак. Васил, авыр түгелме үзеңә? Фатима, юк, ябеш ныгырак. Васил, нимәгә һин минең менән шулай йөрисең? Нимәгә кәрәк һуң мин һиңә? Васил килеп сыкмаган асылына биреп. Фатима, атла, әйдә, һул аягыңа. Васил, бар эшеңә бар, йөрисең бер инвалид аҫырап. Бынан һуң нимәгә мин һиңә? Кастельдарын һелтәп коляскаға ултыра, тауышын арттыра. Фатима әрней, ләкин бер нимә лә өндәшмәй. Васил, һиңә әйтәм, кит, бар, кит. Мин эшкинмәгән хәҙер. Һинең юлың башҡа, йәлләү хисе менән ултырырға кәрәкмәй, ишеттәһеңме? Кәрәкмәй, ялҡыттың, дарыуҙарың, атлайыҡ тип әйтеүҙәрең. Үҙең күрәһең бит, толк юҡ. Фатима, кит, толк юҡ, йәлләмә. Һинең юлың башҡа. Бөтөн булғын нимәләрҙән һуң һин миңә шулай әйтергә нисек телең әйләнә? Тыныс ҡына әрнеүле тауышы менән. Васил, һынаш хәҙер. Аҙаҡ шулай ваҡытымды әрәм иттем тип үкенеп ултырмаһын өсөн мин һиңә әйтәм. Кит тиеп. Фатима, миңә әгәр кәрәкмәһәң, мин ошолай йөрөр инемме? Күпме йылдар беҙ бергә булыр инекме? Мин көсөм дә, теләгем дә юҡ һине ҡалдырып китергә, аңлайһыңмы? Һин аяҡҡа баҫасаҡһың, мин быны асыҡ беләм, аныҡ беләм. Мин көрәшәм. Мин һинең менән баштан алып бергә көрәшәм. Миңә был кәрәк. Һин мине ҡалдырыр инеңме? Ниндәй ҙур тетрәнеүҙәрҙән һуң да мин һинән баш тартмайым. Мин үкенмәйем, сөнки мин һайланым һине. Минең башҡаса юлым юҡ. Иң мөһиме — һөйөүем. Асыулана торғас, аңына килеп, Васил ҡатыны янына коляска менән килде. Васил, ғәфү ит, үҙемде тота алмайым. Эшлекһеҙ, файҙаһыҙ итеп тоям үҙемде. Ҡыйын, һинең ошолай янымда өҙөлөп йөрөүеңде күреп ҡыйын, йөрәк әрней, үҙемә асыуланам, тормошҡа, һиңә, бар нимәгә, хатта үлеүе еңелерәк тип уйлайым. Ә ниндәй тетрәнеү? Нимә тураһында һин? Фатим, ысын ишетәһең киләме быны? Васил, әлбиттә, башлағас һөйлә. Мин һине әлеге ваҡытта рәнйетергә тейеш түгелмен дә, шулай ҙа күрәһең, килеп сыҡмай, асыуланам. Тағы нимә булды икәнен белгем килә, һүҙһеҙ. Әйт. Фатима, нисәмә ваҡыт күңелемде тырнай был һыҙлау һәм бер туҡтауһыҙ һорау, ни өсөн? Васил, нимә ни өсөн? Фатима, теге көнө машинала һин бит яңғыҙ түгел инең. Василдың ғәйепле ҡарашын, башын эйеүенән аңлағанын, был көндө хәтерләгәнен аңланы Фатима. Фатима, күпме йылдар бар нимәгә йәнәшә икәү бергә йөрөшкәндән һуң, соҡорҙан сығып бейеклеккә менгәндән һуң нисек? Ул бит минең һиңә әйткән хәбәремдән һуң барлыҡҡа килгән кеше түгел. Бәлки, улай еңелерәк тә булыр ине ҡабул итеүе. Үҙемдең ғәйебемде таныр инем, ә ул бит беҙҙең тормошта күптән. Васил, эйе, күптән. Тыныс тауышта ҡатын менән ир бер-береһенә асыла башлай. Бейеклектәр тиһең, дөрөҫ, эш тип янып йөрөнөк. Ә ҡасан һуңғы ваҡыт бергәләп ял иткән бар? Ҡасан туғандарға йөрөп, ҡунаҡ булып, баштан бизнесты ырғытып, күңел асҡан бар? Фатима, эш шунда һуңмы ни? Мин эргәңдә яратҡан, тыныс, терәк булған ҡатын булманыммы ни? Нимә ул, оҫтараҡ түшәк бүлешәме? Күрәһең, тап шуның менән һине арбап алған. Васил башын һелкеп ҡуя. Юҡ, һинең уйлауыңса, мин уны тап ошо һыҙаттар буйынса һайланым. Фатима, тағын нимә? Тимәк, һин минең менән ҡәнәғәт түгелһең. Йәшерәк захотел? Васил, ул йылмая. Мин уның менән йылылығы, йылмайыу өсөн. Пауза. Ҡатын урынынан тороп китә, кире әйләнә. Фатима, йылмая? Васил, әлбиттә. Ҡолаҡҡа ятмаған һымаҡтыр, тик дөрөҫө шул, ҡасан һин һуңғы тапҡыр миңә йылмайғаның бар? Фатима, нимә мин һиңә хәҙер хыянат итмәһен өсөн тип көнө-төнө йылмайып йөрөргә тейешме? Васил, юҡ, иҫләйһеңме? 8 мартта 101 роза алып ҡайттым һиңә. Һәм балдаҡ. Юҡ, һынаша тип уйлама, ул минең өсөн ваҡ нимә, тик һин шунда нимә әйттең, ә? Фатима, рәхмәт, тинем. Васил, аҡса туҙҙырып белеп тораһың, һулып бөткәндәрен. Ну, рәхмәт. Шундай яуап ишеттем. Фатима, ә мин нимә, муйыныңа йәбешеп шатлығымдан ырғырға тейеш инемме ни? Васил, юҡ. Кәмендә һүҙһеҙ йылмайырға. Мин һинән йылылыҡ көткәйнем. Иң ҙур теләгем йөҙҙәреңдә ҡыуаныс күрәһем килгәйне. Иң матур
матурын эзләнем, кала буйлап, тик елмаюыңды теләп. Асабый тураһында күпме тапкыр һөйләшүебезне кыркакка тыйдың. Аралай йөгереп йөргән бала теләй инем. Бәлки шул осракта бындай халкынлык булмас ине. Миңа күтәрелер кәрәкте башта тинең. Илүзеләрдә кунакта булганда мин артык эсеп ташлап бүлмәгә яңгыз калганда, төнен сыгып караганда кухняла беренче егетеңде исләп һөйләп утырдың. Фатима авыр тын алып башын аска ия. Мин яратам әлбиттә, тик мин арыным бындай халкынлыктан. Башта өйдә халкын стеналар, берәй касан эштән кайтып, берәй сит темага һөйләшкән бармы? Юк. Һине бер нимә борсуймы? Нигә бүген кәефсез дип кызыксынганың бармы? Мин үземде акламайм. Әйе, был дөрес түгел, был көчсезлек, әмма шулай да бында минең яктан гына түгел. Фатима, миңа үземде һәр вакыт көчле булып йөрүе еңел тиһеңме? Иренен кымтап елмая. Мин берде булһа ла зарланып һиңа илаганым булдымы? Һәр вакыт риза булдым, һәр вакыт һинең яклы булган проблемаларыңды тик үзем һүррәп сыгыра инем. Мин катын икәнемде оныттым. Һин бер ел эшсез ятканда мин бит бер тавышымды ла сыгармай үз өстемә алдым бар эшләрде. Вәсил, бәлки тап бүлешергә кәрәк ине булгандыр шунда. Аерылышырга. Тынлык, Васил. Башта әйтләйме, йөри башлаганда һинең алсаклыгына гашык булдым мин. Утта янып торган кыз, море кияүгә тәкъдим яһаган көн исәңдәме? Фатима, әйе. Ел һайын җәйдең 3 айында ла каланан сыгып китеп, бәхет тауга менеп пикник оештырганды. Берәй нимә шытырлаһа, куркыштан миңа һыйнып, косагымда йоклап киткәнең. Барыһы ла истә. Элекке Фатима җитмәй миңа, арыным мин бизнес-вумендан. Палатала тынлык. Фатима күрһәтмәй яшьтәрен һөртеп куя. Ысынлап та был һүзләр йөрәгенә үтеп инә. Эш дип йөгереп робот төсле тормыш алып барган яр иң мөһим хистәрне бер-берендә һүндергән. Капыл шул сак ишек асыла. Палатага яшь кыз килеп инә. 5-нче сәхнә. Палатага яшь кәүдәле тулырак кыз килеп инә. Ниндәйдер тынлык. Фатима беренчегә күрүенә карамастан уны шундук таный. Ошо минутка тиклем кисерү йылылык хисенә бирелә башлаган катындың күңеле утта янды. Ни эшләрен белмәй, әйберләрен җыеп уктай палатанан сыгып китә. Кыз уңайсызлана куйды, әкрен генә утыргыч янына килде. Әлфия, мин вакытһыз, матур саф тыныс тавышы менән. Васил, ярай, әйткәндә, ничего страшного. Әлфия, хәлең нисек? Гафу ит, куркышымдан, хатта дауаханала калгым килмәй ине. Коридорда катыныңды күргәч, шундук такси сакыртып кайтып киттем. Җитмәһә, иртәгәһенә имтихандар куйгандар ине. Васил, минеке Аллага шөкер, һин мине гафу ит. Үлемгә илтә яздым. Шул көне минең менән бармаһаң яхшырак та булыр ине. Әлфия, шулай тиеш булгандыр. Катының күрәһең белә? Вакыт, әйе, авыр көрһөнөп. Нисек аңлатырга? Мин әле аякка ла баса алмайым. Йөрәгем былай телгеләнә. Безнең дә артабанғы очрашуның мәгънәһе юктыр дип уйлыйм. Дөрес аңла, зинһар, әйе, мин һиңә нык рәхмәтлемен, һөйкемлелегең, ысын күңелең өчен. Яшь булуына карамастан дөрес һүзләр таба тургайның. Тик үзеңдән уйдар хистәрдән касып булмай. Әлфия, юк, Васил, мин аңлайм. Кайгырма, мин бер нимәгә лә дәгъва итмәйм, мин үзем әйтергә килгәйнем. Мин һидәм, үземә кыен, һеҙҙең все-таки ғаилә, артабан бер нимә лә була алмаҫын, тик бер проблема, тураһы шуны менән бүлешергә килгәйнем. Васил ҡурҡышынан, нимә булды? Һаулығын, бәлки, аҡса менән ярҙам итергәлер. Һин иң мөһиме әйт кенә. Васил ҡыҙҙы ысын күңелдән йәлләй ине, сөнки дарыу өсөн генә ҡулланған төҫлө булды. Шуға күрә нисектер үҙен аҡларға, ҡулынан килгәнсе ярҙам иткеһе килде. Әлфиә, мин был ҡарарға оҙаҡ килдем, тик моғайын һин белергә тейешһеңдер. Хатта нисек башларға ла белмәйем. Әлфиәнең тауышында ниндәйҙер үкенеү, ғәйеп һағышы яңғырай ине. Васил, тураһы менән, ҡыйыуыраҡ. Әлфиә, мин 6-нсы айҙа ауырлымын. Тик өндәшмәй йөрөнөм. Бәлки ошо арала йылынырһың, ғаиләңдән китерһең тип өмөттә ҡалдырмай йөрөнөм. Хәҙер һуң. Яңыраҡ теге мәл анализдар алған врач менән һөйләшергә тура килде. Иң ҡурҡынысы сабый төрлө дефекттар менән ауырыу донъяға киләсәк. Әсәйгә әйтмәнем. Васил уйға батты. Аптыранды. Ҡараһаң,
Йөкле икәне һиҙелмәй ҙә ине. Тағын башына ҙур һорауҙар өҫтәлде. Ә был саҡта нисек булырға? Василь, мин ғәйепле. Әлфиә, юҡ, шулай хәл ителгәндер. Үҙем дә хаталандым. Василь, Әлфиә, барыһы ла яҡшы булыр. Мин һеҙҙе ташламам. Мин ярҙам итәсәкмен. Теләһәң, бергә йәшәрмен. Әлфиә, юҡ, Василь, юҡ. Минең быға көсөм етмәйәсәк. Василь, нисек? Мин китмәм. Ҡулдан килгәнсе бар нимә эшләйәсәкмен. Әлфиә, беҙ юҡ бит, Василь. Бар һин, ғаиләле ир, бар мин, йәш ҡыҙ. Мин, әлбиттә, сабый теләйем, тик аңлайым, әле миңә иртә, миңә уҡыуымды бөтөп эшләр кәрәк. Мин әсәйемдең өҫтөнә әле ауа алмайым. Ул мине ғәфү итмәйәсәк. Уның йөрәген беләһең, һуңғы арала бигерәк һөрт. Үҙем өсөн йәшәге килә. Етмәһә лә һау булмаясаҡ. Аңла, зинһар. Василь, былай дөрөҫ түгел. Һин әле генә шулай итәһең. Ул тыуғас, бар нимә үҙгәрәсәк. Уйлан, Әлфиә, ни тиһәң дә һиндә минең емеш. Әлфиә, булды, Василь. Мин дә бәхетле булғым килә. Уҡып бөтөп, яратып, кейәүгә сығып, һау балалар үҫтергем килә. Әле түгел, киләсәктә һәм тормош ҙур, һәм тотош ҙур, һау ғаилә. Мин табам, һәм мине ғәфү ит. Мин ул баланы ҡалдырасаҡмын. Василь башын тотоп. Былай тиҙ хәл итә торған нимә түгел. Һыуынайыҡ, ваҡыт үтһен. Әлфиә йылмая биреп, юҡ, мин ҡаты ҡарарға килдем, сығып китә. Василь, Әлфиә, артынан ҡысҡыра, ләкин ҡыҙ боролоп ҡарамай. Ир енләнеп стенаға һуға, ни эшләрен белмәй. Тотош ошо бер сәғәт эсендә бөтөн булған тормошоноң мәғәнәһен юғалтты ул. Коляскаһына ыңғырашып, енләнеп төшөп ултыра. Тәҙрә янына барып ҡаты уйға бата. Күҙҙәренән тамсылап йәштәр аға. Финал сәхнә. Сәхнәлә ҡараңғылыҡ. Беренсе прожектор аҫтында Василь ултыра. Күҙҙәренә йәш тығылған. Икенсе прожектор аҫтында Фатима ултыра. Фатима, ул ауырлы. Василь, ул унан баш тартырға уйлай. Фатима, юҡ. Тағы бер прожектор яна. Уртала медсестра. Ҡулында сабый, медсестра. Эй, сабый, һин яңғыҙ ҡалмаясаҡ. Һинең бынамын тигән атайың һәм әсәйең бар. Һин улар өсөн яңы һулыш, ҡояш нуры булырһың. Ошо минутта тап һинән башлана яңы тарих. Бына шулай. Ҡәҙерле дуҫтар, бына шулай итеп, Әлфиә Салихованың беренсе пьесаһын һеҙгә уҡып ишеттерҙем. Хәҙер инде мөмкинлек булғансы уҡып, тыңлап ошоно миңә комментарийҙарҙы яҙығыҙ, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе әйтегеҙ, сөнки был бик мөһим. Беренсенән Әлфиә өсөн, икенсенән минең өсөн. Сөнки аңлағы килә. Был тарих, был пьеса һеҙҙең күңелегеҙгә хуш киләме, нисек ул һеҙгә, һәм башҡаларын. Нимә теләйһегеҙ, шуны әйтегеҙ. Әлбиттә, бының менән генә тамамланмаясаҡ. Мин тағы ла яңы пьесаларҙы уҡыясаҡмын. Тик һеҙҙең өсөн. Беҙ уҡыйбыҙ, һөйләшәбеҙ һәм һеҙҙең фекерегеҙҙе аңлағас, ишеткәс, тағы ла яҡшыртырбыҙ, был пьесаларҙы камилләштерербеҙ, уларҙың өҫтөндә эште дауам итәсәкбеҙ. Шулай итеп, киләһе осрашҡандарға тиклем һау булығыҙ.